Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсуа чыс ахәԥса. Аҟәа ԥацхақәак рҿы ҵыԥхтәи ахәқәа шыҟац иаанхеит. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахәаԥшцәа идырбахоит Џьакомо Пуччини иопера «Тоска». Афестиваль мҩаԥысуеит Аҟәеи Пицундеи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Адгәыр Ашәба дҟаҵоуп атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс, ахада иабжьгаҩ имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәны. Адгәыр Ашәба Аԥсны Ахада иабжьгаҩыс аус иуан аҵыхәтәантәи хышықәса. Сынтәа лаҵарамзак инаркны Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысит 4 миллионҩык ауааԥсыреи автомашьынақәа 700 нызқьи. Аинформациатә маҵзура «Аԥсны Пресс» излаанацҳауала, аҳәаа убасгьы иахысит аԥсшьаҩцәа зҭаз автобусқәа 37 нызқь. Иааидкылан ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысит 6 миллионки 500 нызқьҩык. Урыстәыла аладатәи аҳазалхратә усбарҭа апресс-маҵзура адыррала, 1000 инарыцны административ зинеилагарақәа аҭыԥ рыман аҳәааҿы. Иаарԥшын аҭаҭын аалыҵқәа аҳазалхыҩцәа идмырбаӡакәа аиагара афактқәа. Аҳәаа ахысра аԥҟара еилазгаз ирымхын миллион цыра инацны аҭаҭын. Аҭаҭын аалыҵқәеи абџьари аџьаԥҳани риагара рзы ашьаусхатә уск жәба хацыркын. Аԥхын аамҭазы ҳтәыла аԥсшьара ҳәа иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аԥсуа чыс агьама рбарц азы иахьымҩахыҵуа еиҳарак аԥацхақәа рышҟоуп. Иара убасгьы ирҭаауеит акрыфарҭақәеи акаҳуажәырҭақәеи. Изеиԥшроузеи иахьазы акрыфарҭақәа рҟны ахәԥса, насгьы иарбан фатәқәоу Аԥсны асасцәа ирыдыргало? Атема иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа зегь бзиа еицырбо ҭыԥуп. Ӡынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго, иахьынаиааиуа аԥшаҳәаҿы ауп. Аԥхынра акәзар, ари аҭыԥ еиҳа азҿлымҳара амоуп, ауааԥсыра лассы-лассы шьыбжьхьафара ҳәа иахьымҩахыҵуа ируакуп ақьафурҭа Нарҭаа. Арахь иааиуагьы рхыԥхьаӡара маҷым, атуристцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Аҭыхрақәа мҩаԥаагон шьыбжьон, уи аамҭазы иуҳәар алшоит ақьафурҭа ҭәын ҳәа. Араҟа аҵыԥхтәи ашықәс аахижьҭеи ахәқәа ирыцымлац. Бжьаратәла ҩыџьа ауааԥсыра акрырфар рылшоит 800 мааҭ ҳәа. Аԥсуа чыс ргәаԥхоит, Европатәи ачыс уи аҟара иаҳәаӡом, еиҳарак изеилаҳауа абри аԥсуа чысоуп, алодочка иҳамоу, аԥсуа чашә, ахаҷапыр, акаканлыхқәа, ачаԥақәа зегьы ргәаԥхоит. Нас арыжәтә аламҵакәа аԥсуа чыс ифозар, 800 мааҭ, 900 мааҭ рҟынӡа ҩыџьа. Ҩыџьа. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, ирҳәон Урыстәылатәи ахәқәа ирҿырԥшны араҟатәи ақьафурҭақәа рҿы акрыфара еиҳа ахәԥса шымариоу, агьамагьы шыбзиоу. Нам очень нравится здесь обедать с видом на прекрасную набережную, на море. Всем рекомендуем. Что чаще всего заказываете? Ну, обычно мы берём шашлык, да, с баранины, ну и лодочки, конечно. Тут они очень вкусные. Спасибо. Ну, мы охотимся за местами вот у моря. Мы такие отсюда глядим, такие: «О, освободился», тогда бежим туда. Не первый раз уже сюда приходим, очень всё вкусно, быстро, всё нравится. И вообще у вас С красивым видом. А цены? Да, очень приятные цены. До 1000 где-то на двоих, да. Это очень, да. Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа асасцәа аԥсуаа рмилаҭтә чысхқәа ргьама ахьырбо аԥацхақәа рҿоуп. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны дара аусура иалагоит. Амаҵурҭаҿы иаздырхиоит амарҭхәқәа, абысҭа, аҟәыд, акәац, арҵәы, ачашә, акакан лыхқәа. Абарҭ роуп аиҳарак аҭааҩцәа зызҿлымҳау. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон Абаза ҳәа изышьҭоу аԥацхаҿы. Араҟа шьыжьнаҵы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы иҟан. Дара ирҳәон афатә хкқәа зегьы ргьама шыхаау, рыхәқәагьы шымариоу. И любим национальную кухню. Сейчас вот заказали, как это, айлач, да, и фасоль, мясо жареное на сковородке. Постоянно заказываем, кушаем. Вот детки нравятся. Вот целенаправленно нас даже притащил из-за пасты, да? Ус имариаӡам аԥхын аамҭазы амца иахагылан ачыс аҟаҵара. Ахра ҵәырҵумиа абысҭа, акәац, аҟәыд дахагылоуп. Иус бзиа ибоит, иҳәоит досу дзызку шынаигӡо. Абысҭа шаҟа жәуеи, шаҟа чуан ақәшәыргылои? Ну, сеидру, ашаала еиԥш, абри зачуан хәыҷы, абри, 40-ка, 60-ка, ну, 100, 120 литров общий ухоҵәҟьазар. Иҟалап еиҳаны, сеидру, банкет егьи инаҟало. Ишыжәбо еиԥш, ҳнапала иҳаршуеит, иаҳчаԥоит, иаҳжәуеит, сҳәаз еиԥш. Ауаҩы нас дзышьцылоуп ари, ахьҭагьы уи дацәшәароуп, дацәымшәароуп, амцагьы уи дацәымшәароуп, сеидру. Ари аԥацхаҿы еиҳарак азҿлымҳара зырҭо ачысхқәа ируакуп аилаџь, акәац, акәтыжь, ачашәлыхқәа. Ахәыҟаҵаҩцәа ирҳәоит аалыҵ зегьы Аԥсны ишыҟоу. Аҳәаанырцәынтәи иааргаз араҟа шамахамзар рхы ишадмырхәо. Ахәқәа ҵыԥх иаҟаз аҟара закупочные ахәқәа иаҳа иацлеит, конечно, аха ҳменю аҿы изменение рацәа иамоу ҳәа акгьы аҟаӡам. Ауаа иргәаԥхоит, рааира бзиоуп. Акәац ԥсыуала иаҟаҳҵо ргоит ибзиан, акәытқәа ԥсыуала ичаԥаны, ижәны, џьыка ҟаԥшьыла ибзиан иргоит, егьыс нас аилаџь цоит ибзианы, ачашә цоит ибзианы. Еиҳарак убырҭ. Нас европейская кухня антәи Цезарь цоит ибзиан. Мышкы иалагӡаны 45 кьыла акәац рхы иадырхәоит ари ақьафурҭаҿы. Абас еиԥш иаҳхыхуеит зны. Иара акәац алхра шԥамҩаԥыжәгои, азхәада, иабантәи аажәго? Ҳара иҳамоуп договор, аҷкәын иаҳзааигоит. Акәац специально ҳара ҳзыҳәаны, ну, ҽаџьара иҳадаҳкылаӡом, аӡәы иҟан иаҳгоит есымша, нас уи он абрахь иаҳзааигоит, акәац бзиоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵы џьаргьы амузыка абжьы шумаҳауаз. Аԥшәмацәа ирҳәон, аиҳаракгьы амузыка арҳәара ианалаго асааҭ 5 рышьҭахь шакәу. Иазгәарҭон, хадаратәла аԥсуа шәақәа шракәу иуаҳауа, аха аҭааҩцәа иҟарҵо аҳәарала аурыс ашәақәагьы анадырҳәо ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсы ҭазҭгьы, нанҳәак азы 75 шықәса ихыҵуан аинрал Уалид Маршьан. Иара Шьамтәылатәи Арабтә Республика аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩын, аԥсуа диаспора дахаҭарнакын. Шьамтәыла ашәарҭадара амаҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Уалид Маршьан раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит 1982 шықәсазы. Иашьеиҳаб иԥа, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Леон иорден ианашьоуп. Уалид Маршьан ибаҟа ықәыргылоуп Аҟәа, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбра аҿаԥхьа. Нанҳәа 26 рзы Аԥсны иаатуеит 21-тәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит». Еицырдыруа ари аклассикатә музыка фестиваль Хьыбла Герзмаа иаԥылҵеит 22 шықәса раԥхьа. Сынтәа афестиваль аатуеит Аҟәеи Пицундеи. Аҟәа афестиваль мҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр ахыбра аҿаԥхьа. Пицунда нанҳәа 28 рзы. Иара мҩаԥгахоит Пицундатәи ауахәама аҩныҵҟа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп артистцәеи амузыкатә ҵараиурҭақәа рыстудентцәеи реиԥыларақәа. Урыстәыла акультура аминистрра аԥхьарала Аԥснытәи аделегациа алахәхоит нанҳәа 10-12 рзы Москва имҩаԥысуа аҩбатәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы форум аусура. Иааидкыланы афорум аҿы иҟалоит 2000 инареиҳаны ахәыҷқәа Урыстәыла арегионқәеи ааигәатәи аҳәынҭқаррақәеи рҟнытә. Ирылацәажәоит акультуреи аҟазареи ртемақәа. Аҭагылазаашьа роуеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова азҵаарақәа лырҭартә еиԥш. Аҟәатәи афымца ихшарҭа аусбарҭа адырра ҟанаҵоит нанҳәа 2, ашьыжь асааҭ 9 инаркны 14-нӡа аҳабла ҿыц аҟны алашара шыҟамло. Иара убасгьы 14 сааҭ инаркны 18 рзынӡа ажәытә ҳаблаҿы алашара дырцәоит, уи зыхҟьо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго ауп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, амш актәи азыбжазы ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит, уахыла 21, 26, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.